Tere, täna hakkame pikeerima. Külvid on kõigil juba tehtud, külvid on üles tõusnud ja paneme taimed paremasse olukorda, keskkonda, kus neil on mõnusam edasi kasvada, et ei tekiks taimaigusi ja taimed meil vahepeal ära ei sureks. Siin on nüüd näha, mis juhtub, kui külv on hästi kaua olnud ja välja veninud. Vot sellist taime on meil juba väga raske pikeerida, sest siin on näha, kus on maha mädanenud, hallitanud taimed. Jube hea oleks, kui oleks selline mõnus pulgakene. Võtame selle taime ja pikeerime. Saame pikeerida taime juurekaelast saadik, siis tuleb taim ilus ja tugev. Kui on nüüd taimel tekkisem pikk juur, siis ühe kolmandiku võime juure tagasi näpistada, et areneks tugev taime juurestik. Ja pulk on selleks hea, et teeme siia augukese ette ja paneme taime juure idulehtest saadik mulla sisse ja vajutame ta kinni, et oleks hea tugev kasvada. Kui me nüüd kinni ei vajuta, siis taim hakkab meil loksuma ja ta on tal paha kasvada. Pikeerida võib erinevatesse kohtadesse. Praegust me pikeerime siia turba kasseti. Asetame turba siia, õigemeeldu külvisubstraat siia sisse. Vajutame natuke kinni, et ta väga õhku ei jääks. Ja võtame siit taime. Siin on meil tomatitaim. Ka juurt võib natukene näpistada. Teemegi väikse augu ja paneme taime jälle idulehtedeni sisse, vajutame kinni. Kui meil on taim pikeeritud, kasvan siin sees ilusti rõõmsalt edasi, ütleme kuu, kaks, siis on tal arenenud väga ilus juure kavasi alla ja kui me istutame koos selle turba kassetiga või potiga, mis siin on meil maha, siis võtame, oleks mina soovitan võtta põhi alt ära, et taime juur saaks ilusti edasi areneda, kasvada. Kui me oleme nüüd taime külvanud turbatableti sisse ja ta on ilusti siin arenenud ja tahab ka saada uut ruumi endal kasvamiseks, siis võime samamoodi panna turbapotti koos selle võrgukesega, mille seest on arenenud, kasvanud ja paneme ilusti ta poti sisse jälle idulehtedine mulda ja saab edasi kasvada. Kindlasti on praegu müügil juba väga palju saianduskeskustes noortaimed. Noortaimed on sellised toredad noored taimed, mis on ka võrkude sees. Neid samu taimi võime istutada nii pottidesse kui amplitesse. Kelle ruumi on, istutab, võib juba istutada amplisse, täidame ampli mullaga. Võime juba lisada amplisse kas kasmiskeeli. Siis on võimalus panna osmokot väetised sisse, mis kergendavad meie väetamisvajadust, aga on olemas uus toode, kus on nüüd kastmiskeel ja pikaajaline väetis koos ja selle võime ennem istutamist ilusti mulda segada. Raputame, siin on, näete, tulevad väetised erad pikaajalised ja on ka kastmiskeel siin. Ja selle me segame enne istutamist ilusti mullaga ära ja saame taime panna. Kas nüüd võtame natuke seda võrku lahti, et juur saaks paremini edasi minna? Vahes see võrk siin ümber segab taime juure arengut ja paneme taime ilusti täpselt selle istutussügavusene, kus ta siin selles väikses võrgus on. Amplid on erineva suurusega. Aga et ilus ühtlane ampel tuleb, võiks panna amplisse 2-3 taime. Ja peale istutamist ma soovitan võtta siit ladvad maha, näpistada, et areneksid ilusad, lopsakad taimed, ei tuleks sellised pikad vibalikud. Ja seda ladva näpistamist võib ka teha korrata veel üks kord. Nii, meil on nüüd taimed ilusti istutatud, pikeeritud, tehtud. Ja nad kasvavad siin rõõmsalt, aga tuleb meeles pidada ka seda, et me peame neid kastma. Et kui kastetud taime ei saa, siis taim jääb kängu meil ja ta ei kasva ja arene edasi. Et kindlasti taime kuivaks jätta
Ja kui on ilusad ilmad siin, praegust kui on küll veel lumimaas, aga tulevad ilusad ilmad, võib neid taimi ka vahest päeval päikse kätte panna välja. Mitte ka otse lauspäikse kätte, et nad šokki ei saaks, nad harjuks ka selle õue temperatuuriga. Et võiks ka siin ütleme mai keskel juba, et päeval väljas hoida ja ööseks tuppa tuua. Kui see meil nii suureks läheb, ei ole võimalus seda hamplit juba tuppa panna, siis ööseks võiks kattada katelooriga. Et kindlasti, et külm liiga ei teeks, sest muidu me töö ja vaev läheb luhta.